2024 төгүрүк сыл 366 хонуга түмүктэнэр уһугар тиийэн кэллибит. Биллэн туран, хас биирдии күнүгэр ханна, туох буолбута өйгө-сүрэххэ хатаммакка, саамай суолталааҕа уонна санааны өрүкүппүтэ, долгуппута иҥэр. Ону чаас иһигэр эргитэн ылан, ырытан көрүөхпүт, ситиһиилэри ханыахпыт, кыайыылары бэлитиэхпит, ону да кытары саргылаах саҥа сыл кэскиллээх торумнарын сэргэтиэхпит. Бүтүн аан дойдуттан саҕалаан Саха сирин кыра бөһүөлэгэр олох-дьаһах хайдах салаллыбытын сырдатыахпыт. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт, сылы түмүктүүр бүгүҥҥү таһаарыыга. Киев режимин утары байыаннай дьайыы салҕанар. Тас дойдулар эмиэ да өйүүр, эмиэ да туттунар бэлиитикэтин тутуһаллар. Ис валовай бородуукта икки бырыһынын байыаннай салааҕа көрүүнү НАТО 23 эрэ дойдута кыанна. Аны үс бырыһыҥҥа тиэрдиэхтээхтэр. Если все будет развиваться таким же темпом, то не только 2% на оборонные расходы странам НАТО не будет хватать, не будет хватать и 3%. Ордук хонуктаах сыл айылҕа үлүгэрэ суох ааспата. Ойуур баһаара 3 миллионтан тахса гектар иэннээх сириһиэтэ, оттон үс өрүс хаатыттан тахсан 27 нэһилиэнньэлээх пуун ууга барда. Не было бы счастья, да несчастье помогло диэбиттэр. Олох евроремонт буолла. Кырдьар сааспар дедушкалын еще үчүгэй баатык аҕыйах сыл дьоллоох баатык олоруох хара бачча кырыһыабай дьиэҕэ бачча үчүгэй условияҕа диэн. Саҥа сылтан сүүрбэ национальнай бырайыак үлэтин саҕалыыр, судаарыстыба сайдыы суолун араас эйгэҕэ тэлэр. Дьон-сэргэ олоҕо тупсарыгар үгүс үлэ ыытыллар, тыйыс тымныылаах Саха сирин үгүс олохтооҕо күөх төлөҥҥө холбоноруттан үөрэр. Бары уолум да үөрдэ, холобура мас мастыыр, хайытар, күн аайы кини киллэрэр, оттор киһим олох гааска киирэн эмиэ олох үөрүүтэ үксээтэ. Саха сирэ норуоттар икки ардыларынааҕы тэрээһини үрдүк таһымнаахтык ыытта. Аны эһиил Ытык Таатта сирэ 22 төгүлүн ыытыллар олохтоох олимпиаданы Манчаары оонньууларын тэрийэргэ бэлэмнэнэр. Бу тэрээһини ыытарга бэлэмнэнии үлэтин күүскэ ыыта сылдьабыт. Ол курдук бу тэрээһиммитигэр кыттыахтаах делегацияларбыт билигин аахтан олорорбутунан эттэ тыһыынча эттэ үс киһи кэлиэхтээх. Бу уонна атын сыл түмүктэрин сиһилии билсиҥ. Өбүгэлэрбит муударай этиилээхтэр, тойону отунан-маһынан оҥорботтор диэн. Чахчы оннук. Тойон, баһылык, халайааччы бу тыллары иһиттэххэ хас биирдии киһи чиккэйэ түһэр, бэйэ боотун тардынар. Тоҕо диэтэххэ, сатабыллаах халайааччы икки атахтаах соргулаах олоҕун түстүүр, үүнэр суолун ыйар, сирдиир, эркээйитин охсор. Россия нэһилиэнньэтэ 145 миллионтан тахса буолла. Ону биир ньыгыл түмэн, араас дойдулары кытта тэҥҥэ саҥа кирбиилэри куоһарар гына күүһүрдүү олус уустук. Оннук тыын суолталаах эппиэтинэһи Россия олохтоохторо Владимир Путиҥҥа эрэнэн, итэҕэйэн, президент үлэтин салгыырыгар көхтөөхтүк куоластаабыттара. Быыбар быйыл кулун тутар 15 уон күннэригэр буолан, түмүккэ Владимир Путин дойду үрдүнэн 87 ыала 28 суотай бырыһыаны ылбыта, оттон Саха сиригэр 397 тыһыынчаттан тахса киһи кини туһугар куолаһын биэрбитэ. Интэриэһинэй политическай киирсии Америкаҕа буолла. Үлэтин түмүктээн эрэр Америка президенэ Джо Байден быыбарга кыттан иһэн партиялаахтара туруорсан киирсииттэн туораабыта. Маннык түбэлтэ эрдэ хаһан да буолбатаҕа. Кини оннугар партиялаахтара вице-президент Камала Харриһы кандидат оҥоро охсон күүстээх үлэни кыра кэм иһигэр ыыттылар. Ол да буоллар элбэх суут дьыалата тэриллэн, кулгаахха ытыллан, Америкаҕа өрүү да буоларын курдук шоу быһыылаахтык быыбар иннинээҕи үлэ түмүгүнэн Дональд Трамп кыайыыны ситиспитэ. Санатабын, саҥа президент инаугурацията үүнэр ый сүүрбэһис күнүгэр буолуохтаах. Бу быыбар Америка историятыгар саамай сыаналаах быыбар буолан биэрдэ. Быыбар иннинээҕи хампаанньаны тэрийэргэ хандьыдааттар уопсайа үс аҥар миллиард доллары бараатылар. Манна эбии партия уонна атын түмсүүлэр бараабыт ороскуоттарын тэҥҥэ аахтахха, 4 миллиард 200 миллион долларга тэҥнэстэ. Биһиги хаччыбытыгар бу 500 миллиард солкуобайга тэҥ. Харрис быыбар иннинээҕи ыстааба 2 миллиард 300 миллион доллар хомуйбут буоллаҕына, Трамп ыстааба 1 миллиард 800 миллион доллары муспут. Демократтар 1 миллиард 900 миллион доллары бараабыт буоллахтарына, республиканецтар 1 миллиард 600 миллион доллары быыбар иннинээҕи үлэҕэ тэбээтилэр. Сыл саҕаныта биһиги дойдубутун үлэтин түмүктээн эрэр Америка дьаһалтатын өйөбүлүнэн Европа дойдулара сууллара сатыыр бэлиитикэлээх эбит буоллахтарына, билигин балаһыанньа олох атын. Сыл түмүктэниитэ Орешник ракета барыларын миэстэлэригэр туруортаата. Аны Украина наһаалаан гааһы тиэрдиигэ ыарахаттары үөскэтэн, Европа кэккэ дойдулара Украинаны утары бэлиитикэлээх курдук буоллулар. Онон кэлэр сылга Киев режимэ ыарахаттары көрсүөх курдук. Евросоюз өйүүрүн туһунан этэр эрээри, син биир Америкаттан ырааппат. Дональд Трамп Путин быһа эфирин кэннэ биһиги президеммит этиитин хатылыыр буолла. Украина кризиһин тохтоторго Путины кытары көрсүһүүнү күүтэбин. Мин билиҥҥи Үрүҥ Дьиэ баһылыга Джо Байден оннугар президент эбитим буоллар билигин балаһыанньа олох атын буолуо этэ. Көрсүһүү үтүө түмүктээх буоларыгар эрэниэххэ сөп. Эрдэ эппитим курдук, Трамп Евросоюз дойдулара байыаннай дьыалаҕа ВВП үс бырыһыантан итэҕэһэ суохтук көрүөхтэрин наадалааҕын эппитэ, маныаха Путин ити да кээмэй көмүскэнэр түгэҥҥэ тиийбэтин ыйар. Один снаряд 155 миллиметров, он 2 года назад стоил 2000 евро. Теперь стоит 8. В 4 раза подорожание. Если все будет развиваться таким же темпом, то не только 2% на оборонные расходы, на которых всегда настаивал и сейчас настаивает вновь избранный президент США господин Трамп, странам НАТО не будет хватать. Не будет хватать и 3%. Выучка, боеготовность, внутреннее состояние российских войск таково, которого нет, пожалуй, сегодня ни у одной армии мира. Альянс дойдулара бүтэһик быһаарыныыны кэлэр сыл от ыйыгар ылыныахтаахтар. НАТО салалтата иһитиннэрэринэн Альянс 32 дойдутуттан 23-һэ байыаннай ороскуоту быһылга ВВП 2 бырыһыаныгар тиэртэ. Инньэ гынан ороскуот ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ 18 бырыһыанынан үрдээбит. Бу бүтэһик 10 сыл ыллахха саамай улахан ороскуот буолар. Ол эрэн билигин да кэккэ дойдулар ити кээмэйи уйуналлара хаарбах. Холобура, Испания тэҥҥэ буоллахтарына 2029 сылга эрэ 2 бырыһыаҥҥа нэһиилэ уйунуон сөп. Аны билигин 3 бырыһыаны тиэрдиэхтэрин наада. Биллэн турар, байыаннай ороскуот үрдээһинэ Америкаҕа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, байыаннай сакааһы биир үксүн онно оҥороллор. Маҥнай утаа тимир тириилэрин кэтэн биһиги дойдубутун эһэр интэриэстээх Европа дойдулара Америка президенинэн Трамп талыллыаҕыттан ыла тыынанылара да ыараан инаугурация күнэ чугаһаан истэҕин аайы хаптайан иһэр курдук буоллулар. Сорохтор эрдэ тугу да эппэтэх курдук да туттунар быһыыланнылар. Европа дойдулара билиҥҥи быраабыланан сирдэнэр буоллахтарына байыаннай сэбилэнии күрэҕэр хотор кыахтара суох. Технология көмөтүнэн сэриилэһии быдан чэпчэки уонна улахан охсуута суох диэн санааччылар бэйэлэрин албынныыллар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын үп министрин эбээһинэһин толорооччу Иван Алексеев ыалдьыттыыр. Иван Иванович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Быйылгыттан сыллааҕы бюджеппит туолута хайдаҕый? Быйыл 2024 сыл түмүктүүр буоллахха, биһи бюджеппыт ата бастакы очередынан дохода киириитэ, ол аата налоговай ол быыһыгар субсидиялар, субвенциялар, дотация киириитэ барыта 100% толлулар. Онна бу быйыл да былырыын дааны бу хүрбэк киһилтан хаҕаламмыт тас дойдулартан киирбит санкциялар үлэлии турар да буолбуттарын иһин этиэххэ наада бу сыл түмүгүнэн пиһи дохуоппут налог иһигэр киирэр плана туолла, ол үрдүнэн эбии эмиэ доход киирдэ. Ол аата пиһи экономикабыт, пиһиэхэ бу республикабытыр үлэлиир компаниялар, уонна ити улахан инвестиционный проекттар үлэлээннэр, пиһиэхэ налог быһыытынан киирэр дохуоппут элбии турар диэн этиэхпин баарабын. Тоҕо бити бэйэҥ миитэн аһардын дии. Тас дойдулартан хобилин биһиэхэ санкция бөҕөтө. Олорон бу тас дойду валютата билигин биһиги экономикабытыгар төһө сабыдыалаах? Пиэхэ дохуоппутуор оруол оонньуур. Тоҕо диэтэххэ, пиэхэ ити улахан компаниялар экспортка үлэлиир буоланнар, тас дойдулары кытта үлэлиир буоланнар, пиэхэ налог, нуччалыы эттэххэ налог на добычу полезных ископаемых төлүүллэр. Онно формула быһыытынан ити налог ааҕылларыгар курс доллара США алаллар, американскай доллар. Ол иһин төһө курс улаатара, ол аата пиэхэ доход кииритиэр элбии буолар. Онно курса уларыйар даҕаны эмиэ налог кииритэ уларыйа турар. Ото ити уларыйа чоҕуна эһиилги сыллаах бюджекка эмиэ болҕомто алыннаҕа дии. Биһи бу ый хаҕаланыыта бюджеппытын 2025 уонна 26 хүрбэтте сыллаах бюджеппытын 3 сыллаах бюджеппытын ылынныбыт. Итиннэ эһиилги бюджет ылан көрдөххө дохуоппут киириитэ прогноз быһыытынан быйылгаттан элбэх. Налоговай дохуоппут киириитэ уонна Россия бюджетиттэн кэлэр дотация пиһиэхэ эмиэ 5 миллиардан эбии кэллэ. Бу пиһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев уонна Госдума депутата Галина Никитична Данчикова Россия федеральнай үп министерствотын кытта күүс көлөлөөннөр эһиилги бюджекка федеральнай бюджекка пиһи дотациябыт эбии хаччы эбиллэн биэрдэ. Отуох сини бу үүнэр сылга үп-харчы балаһыанньата, буну экономика балаһыанньата хайдах буолуо диэн бэйэн туспай. Бу билигин быйылгы сыл түмүгэ даҕаны бу маарын эппитим курдук доход киириитэ көрдөрөр. Ол аата биһиэхэ доход налог быһыытынан киирэр буоллаҕына, 100% уонна былааммытын толорор буоллахпытына, ол аата биһи республикабыт үбэ-харчыта, бюджета бээтир ылмыт обязательстволарын барытын толору хааччыйыахтаах. Ол аата дьон хамнаһа, социальнай төлөбүллэр барыта 100% быйыл оҕоһуллаллар. Биһи бэйэбит эбэһээннэспитин толоробут уонна эһиилги бюджет төһө даҕаны бу санкция үлэлээбитин иһин тас дойдулар биһиэхэ утары мералары ылбыттарын үрдүнэн биһи бюджеппыт бэйэтэ бу күүскэ доход киирэр буолалаата биһи бэйэбит социальнай эйгэбитин иһин биир өйүөхтээхпит диэн. Уонна биһиэхэ үгүс көрөөччүлэрбитин интэриэһиргииллэр холобур дии уонна эн бэйэҥиттэн бу үлэҥ да иитинэн үгүс финансовай экспертэргэ тэрээһиммитин алтыһан кинилэр статьяларын даҕаны үлэлэрин да ааҕар буолуохтааххын ону бу доллар өссө да үрдээн иһиэ дуо эбэтэр түһүө дуо эн бэйэҥ хаба хайдаха баҕалыгыный Онтон доллар курсын прогнозтуур олох бу бүтэһик ылларга уустук буолла. Урут да простой буотах это, блин, тем более уустугурда. Аны пиһи бюджеппытын ылынарбытыгар икки хайысханан прогноз оҥоруохпутун бэйэбит прогноз оҥоруохтаахпыт. Онно оҕордохпутуна пиһи аны барытын обоснуйдуохтаахпыт нүүччэлэрдэхэ. Тоҕо маннык курс ылын. Эбэтэр Россия экономикатын министерствотын официальный курсата бар. Ону холоро пиһи бюджеппытын ылынарбытыгар пиһи эрэ буолбакка атын субъектар бары российскай курс ылаллар. Оны эһиилги сылга среднегодовой ылата курс орто кээмэй сыллааҕы 96 кой биэһэн хаччы. Онто киһи бары хонуну көрөҕүт, блин курспут сүүстэн таха кой. Блин уже 2 сылга. Онто эһиил 96 сылай 5 десятый биэһэн копейка диэн прогноз бар. Ол иһин ити прогноз туолара туолбата еще биллибэт. Но прогноһу иһин биир уларытыахха сөп. Ол уларыйдаҕына эмиэ налог кииритэ эмиэ уларыйар, эмиэ дохуоппутун эмиэ уларытыахха наада бюджеппытыгар. Иван Иванович, биһиэхэ ыччаттаабыттар махтанабын. Махтал. Күндү көрөөччү, билин биһи кылгас угуйуку тохтубут, ол кэнтэн көрсөхпүт. Эһиги сыл түмүгүн таһаарар Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Үүнэр сылга Аҕа дойду иһиритигэр Улуу Кыайыы аҕыс сылын бэлиэтиибит. Дойду президенэ Владимир Путин үүнэр сылы Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларынан биллэрдэ. Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутун кэриэстээн, араас сылларга ол иһигэр анал байыаннай дьайыыга дойдубутун өстөөхтөн көмүскүүр хорсун буойуттары чиэстиир сыаллаах. Ил Дархан үгэс буолбут Ил Түмэҥҥэ туһаайытыгар биллэрбитинэн 2025 сыл республикаҕа дойду көмүскээччитин сылларынан биллэрилиннэ. 13 тыһыынча бэтэрээҥҥэ республикаттан харчынан төлөбүр көрүллүөҕэ. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар харчынан көмө 2 миллион солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Огдооболорго, концлагерь, Ленинград блокадатын кыттыылаахтарыгар төлөбүр эмиэ улаатыаҕа. Талыы Таатта уола хотойдуу хорсун Радимир Максимов уруйданыан уруйданар, айхалланыан айхалланар. Кини Бурхаат диэн өбүгэтин аатын ылынан анал байыаннай дьайыыга баҕа өттүнэн туруммута уонна суос соҕотоҕун уот хонуу ортотугар 27 өстөөҕү кыдыйбыта. Ол сылдьан бааһыран, кыа хаана тоҕуннар даҕаны, миинэлээх хонууну сыыллан туораан бэйэтин чааһыгар тиийбитэ. Задача толоро сылдьан оннук ыаллаах-ортоох тиийбэтэҕим. Герой буолуом мин диэн холобура эрдэттэн. А так тыын былдьаһыыта этэ буолла диэн. Тыын былдьаһыыта элбэх доҕотторбун үтэрбитим. Элбэх уолаттар эчэйбиттэрэ. Цена звания Героя России – это жизнь человека. И ну, так получилось, мне повезло, где-то меня Бог уберег. Дойду геройдара ханна да тиийдиннэр, оҕолуун улаханныын чиэстээхтик өрө көтөҕүллэн көрсөллөр, албан ааттаах суолларын ыйыталлар. Онтон кинилэр түөстэригэр охсумматтар, өрө туттубаттар, баары-баарынан кэпсииллэр. Когда человек совершает подвиг, он не думает о том, чтобы получить какую-то награду. Человек просто любит всем сердцем и душой того, кого он защищает, свою малую родину, свою семью, своих товарищей. Төрөөбүт төрүт сир киһиэхэ чахчы олус күндү буолар. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ Саха сириттэн 63 тыһыынчаттан тахса киһи саа-саадах тутан киирсибитэ. Аарыма кырдьаҕас Мартын Григорьевтыын сэһэргэһэ олорон хоолдьуктаах бэйэҥ хоҥкуйуоххун, сүһүөхтээх бэйэҥ сүгүрүйүөххүн баҕараҕын. Кини 1943 сыллаахха Арҕаа фроҥҥа ыҥырыллан өстөөҕү самнарсыбыта. Салгыы Илиҥҥи сэриигэ үс саха тэҥҥэ чиэстээхтик сулууспалаабыттара. Макаров Михаил Семенович диэн этэ. Биэрим аҕамар таптыыр уонна биэргэ доҕор гынан биэргэ барбыт быт отой бу армия барабытыгар онтон армияттан бииргэ кэлбиппит. Ытык көлүөнэ дьоһуннаах олоҕо хаһан да умнуллубат уонна көлүөнэлэр ситимнэрин бөҕөргөтөр. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Чтобы истинные ценности патриотизма обрели еще большую значимость, я объявляю 2025 год в Республике Саха-Якутия годом защитника Родины. Үлэ үрдээх күүскэ барахтаах. Биһи дойдубутугар билиҥҥи оҕолорбутун биһи политическай дуохха киллэрбэтэхпитинэ, үөрэппэтэхпитинэ кэскилбит суох буолар. Ол иһин манна Айсен Сергеевич конкретный турудах эттэ. Онтон толоробут, үлэлиибит. Раненый киини мин тэлиибин, онно жгутунан мыннык баайабын. Бастаан магаһыынын уһулаан предохранитель идэҕин, ытаҕын. Зарница оонньуу бүтүн дойду үрдүнэн тэриллэн, Саха сирин үөрэнээччилэрэ ох курдук оҥостон күрэхтэһэллэр, эт-хаан, өй-санаа өттүнэн сайдаллар. Оскуолабытыгар күрэхтэһии элбэх буолааччы. Один день в армии, оннук-маннык маннык поляны аһаан иһин, калаш аһаан барыта баар. Зарница Ньютон элбэҕи биэрэр буоттум. Опыт, уолтарга эмиэ кыргыттарга да буоллун. Улаатан баран арай армия барыстым Ты мин барарым буолуо. Пушка 2,42. Калибр сколько? 30 миллиметров, все правильно. Манна барыта армияҕа ханыылыы чуолкай хамаанда лоп-бааччы рапорт кытаанах бэрээдэк, мүнүүтэҕэ сөкүүндэҕэ тиийэ болдьоммут. Байыаннай үөрэтэр киин университетка 2022 сыллаахха тэриллиэҕиттэн уолаттары байыаннай дьыалаҕа уһаараллар. Байыаннай үөрэтэр кииҥҥэ билигин 105 уол уһуйулла сылдьар, кинилэртэн 33 эдэр киһи быйыл саҥа киирбитэ, туох баар сүүмэрдээһини ааспыта. Онон дьэ уолаттар нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэн манна үөрэнэллэр. Взвод строениета, тактика боя иин уопсайынан үчүгэйдик үөрэтэллэр. Поляҕа иин тахан тохтар туттарабыт нормативтары. Сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы эрчиллэргэ көлөһүн тохтор, ол оннугар дьиҥ киирсиигэ үөрүйэх туһалыыр. Туох кистэлэ кэлиэй, аҕыйах киһи төттөрү түһэр, сыыйыллан хаалар. Онтон буһуу-хатыы күннэрин тулуйбуттар байыас таҥаһын кэтэллэр, өстөөх аллараанан-үөһэнэн ойоҕостон тоҕута кэйиилии сатыырыгар кытаанах куйахтаах буолаллар. Бэйэлэрэ туохха баралларын билэн дьоннор. Ити ханнык да романтика дуу, вахтовай үлэ дуу буолбатах. Ол иһин кинилэр бу холобура тактическай медицина, тактика буоллун, огневой буоллун, кинилэр бу биһиэхэ наадалаах, туһалаах диэн билэннэр дьарыктаналлар. Байыаннай дьыалаҕа уһуйуллар дьон Боотур этэрээттэригэр киирэн, өстөөх күүһүн-уоҕун өһүлээри харса-хабыра суох кыргыһа бараллар. Төрөөбүт дойдуга таптал, ол туһугар кыһаллыы хас биирдии киһи сүрэҕэр төлөннүрэ кытыаста турдун. Екатерина Мосова, Дьокуускай. Быйыл сааскы халаантан түөрт улууска 27 нэһилиэнньэлээх пуун эмсэҕэлээтэ. Өлүөнэ, Бүлүү, Анаабыр өрүстэр хааларыттан тахсан 1168 тэлгэһэ, 1010 олорор дьиэ ууга барбыта. Бу түмүгэр 4 тыһыынчаттан тахса киһи эмсэҕэлээбитинэн ааҕыллыбыта. Инньэ гынан, ыксалаах балаһыанньа регион таһымыттан тахсан федеральнай хабааннаах буолбута. Маннык быһаарыыны Россия гражданскай оборонаҕа ыксалаах быһыыга-майгыга уонна айылҕа иэдээн содулун туоратыыга миниистирэ Александр Куренков ылыммыта. Федеральнай таһым эмсэҕэлээбиттэргэ компенсацияны толору кыра кэм иһигэр төлүүргэ кыаҕы биэрбитэ. Ньургиана Романова кэпсиир. Өр сылларга көҥүлүнэн уста сыппыт Бүлүү өрүһүгэр улахан муус харыыта тахсан Марха өрүс уутун таһыма хаһааҥҥытааҕар да үрдээбитэ. Ол түмүгэр Нюрбинка үрэҕин муостатын быспыта, түөрт нэһилиэк күчүмэҕэйдэри көрсөн ылла. Өлүөхүмэ оройуонугар эмиэ сааскы көмүөл боростуойа суохтук ааһан, сэттэ нэһилиэнньэлээх пуун ууга барбыта. Ил Дархан миэстэтигэр тиийэн билсэн, бырабыыталыстыба таһымыгар сөптөөх миэрэлэр көрүллүбүттэрэ. Билигиҥҥи туругунан бу халаан уутугар эмсэҕэлээбит инфраструктура объектара барытын оннуларыгар киирэн тураллар. Уот, суол вопростара, аварийный үлэлэрэ бүгүн күҥҥэ бүтэн тураллар. Бу күннэргэ биһиги федеральнай уонна региональнай үбүлээһини көмөнү дьоммутугар эргэбитигэр тириэрдэ сылдьабыт. Бу саҥа дьыл иннинэ бу үлэни бүтэриэхтээхпит. Айылҕа алдьатыылаах күүһэ ордук Нам улууһун хаарыйбыта, 16 нэһилиэнньэлээх пуун ууга устубута, ол иһигэр үс нэһилиэк Граф Биэрэгэ, Хатырык Маймаҕа 100% тимирбитэ. Халаан содулун туоратар үлэлэр сайын устата ыытылыннылар, тута сөптөөх быһаарыылар ылыллан, көмө оҥоһуллан испитэ. Холобур, ууга барбыттарга босхо дэлээни түҥэтэн, Егор Охлопков маһын бэйэтэ кэрдэн, хайыттаран, саҥа хотон туттан, тоҥоруу саҕана киирбитэ. Бу материалыгар оҕолорум көмөлөспүттэрэ. Полистирол, пенопол, Уонна ити кырыысатын игин барытын тиэйэн аҕалан уонна ити бастаан сүүстүү тыһыынча биэрбиттэрин ону уурунан. Дьиэни өрөмүөн оттон бу кэлэр сылтан эмиэ окко барыахпар дылы онтон кэлэн баран эмиэ бүтэрбит киһи. Улууска сэттэ сүүстэн тахса дьиэ-уот ууга баран киһи харааста көрөр хартыыната этэ. Эмсэҕэлээбит дьон өрөспүүбүлүкэттэн материальнай уонна финансовай көмөнү ылбыттара, онно бэйэлэрин үптэрин эбэн дьиэлэрин, уоттарын өрө тартылар. Күн бүгүн Хатырык нэһилиэгэр 108 ыал дьиэлэрин оҥостон олороллор. Оттон федеральнай үп-харчы сыл бүтүүтэ түһүө диэн Ил Дархан соторутааҕыта ыытыллыбыт быһа эфиригэр этэн турар. Федеральнай кэтэһэлэр эрдэ буллаҕына били единовременный көмө уонна финансовай көмө диэн кэлбитэ дии. Ити 110 тыһыынча уонна частично ылбыттарга биэһин 60 тыһыынча түспүтэ. Ити сүрдээх сөптөөх хамсаныы буолбута диэн билиэтээтибит республика өттүттэн. Итинэн хас да ол кэмҥэ ремонун этинэн ыыппыттара. Бэйэлэрэ материал ыланнар иһин. Тыа министерствота үрдээх эффективнэйдик үлэлээтэ диэн билиэтээтибит. Хаччыны барытын ити ноябрь ыйга барытын ыыппыттара. Бу суола бу бар. Маны хайгыдлуу кэлбит эбит. Уу кэлбит суола сүрэхпитигэр, дууһабытыгар, малбытыгар хаалла диэн хаһаайка Альбина Семеновна түннүгүн ортотугар диэри кэлбит уу суолун көрдөрөр. Куһаҕан үчүгэйдээх буолар дииллэринии Куличкиннарга оҕолоро көмөлөһөн, дьиэлэрин өрөмүөннээн, саҥа сылы көмүс уйаларыгар көрсөөрү сылдьаллар. Не было бы счастье да несчастье помогло диэбиккэ дылы. Олох евроремонт буолла. Кырдьар сааспытар дедушкалын еще үчүгэй баайтык аҕыйах сыл дьоллоох баайтык олоруох хара бачча кыраһыабай дьиэҕэ бачча үчүгэй условияҕа диэн Нэһилиэктэри чөлүгэр түһэриигэ суоллары-иистэри, социальнай эбийиэктэри, хаһаайыстыбалары өрө тардыыга бырабыыталыстыба өттүттэн улахан болҕомто ууруллан, министиэристибэлэр, биригээдэлэр, волонтердар хас биирдии ыалга көмөлөстүлэр. Саха сирин араас улууһугар көмө пууннара тэриллибиттэрэ. Амарах санаалаах дьонтон гуманитарнай көмө быыстала суох кэлэн, Нам дьонугар-сэргэтигэр кэмэ суох күүс буолбута. Юрген Романова, Иннокентий Крошапкин, Ньурба, Өлүөхүмэ, Нам. Ойуур баһаара быйыл да хомойуох иһин Саха сирин тумнубата. Уот 3 миллионтан тахса гектар иэннээх сириһиэтэ. Биир үксүн тыаҕа уот туруутун төрүөтүнэн кураан күннэр этиҥ буолулар. Федеральнай авиалесохрана тэрилтэтэ өссө муус устар ыйга биллэрбит сылыктааһына 70 бырыһана кураанах куолу буолбата. 2005 сылга ойууру баһаартан харыстааһыҥҥа федеральнай бюджеттан 4 миллиардтан тахса, оттон республика бюджетиттан 1 миллиард 305 миллион солкуобай үп көрүллүөҕэ. Саха сиригэр 2027 сылга диэри авиалесохрана эбии биэс салаата араас улуустарынан аһыллыаҕа. Оттон үлэһит ахсаана эбии 400 кэриҥэ киһинэн элбиэҕэ. Билэтэн эттэххэ, билигин ойууру харыстааһыҥҥа 2700-тэн тахса киһи үлэлиир. Күүстээх тыаллаах, кураанах этиҥнэрдээх ардаҕа кырыымчык дьыл буолан, өр кэм уустук балаһыанньа турбута. Саамай элбэх баһаардаах улуустар уонна куораттар ахсааннарыгар киирдилэр Орто Халыма уонна Ленскэй 64-үү, Үөһээ Дьааҥыга 76, Индигиркаҕа 92, Алдаҥҥа 99, Нерюнгрига 115, онтон Өлүөхүмэҕэ 127 ойуур баһаара бэлиэтэммитэ. Биһиги бу тоҕус бөһүөлэги уонна экономика объектарын баһаардар кутталлара баалларын бары күүстэри түмэн олохтоохтор, олохтоох дьаһалта, Республикатааҕы уонна оройуоннааҕы авиалесоохрана, Гаулис ресурс күүстэрэ уонна республика көмөтүнэн барытын көмүскээн этэҥҥэ аастыбыт. Атырдьах ыйыгар үчүгэй условия үөскээбитин гэннэ туох баар баһаардарбытын барытын умуларбыппыт. Быйыл Үөһээ Бүлүү улууһугар 31 ойуур баһаара тура сырытта, умайбыт сир уопсай иэнэ 252 тыһыынча 299 сыалай 35 га. Уоту умулларыыга атын улуустартан, Дьокуускай куораттан көмө биригээдэлэр кэлбиттэрэ, ону тэҥэ Тюмень куорат авиалесохранатын 5 десантнига буолан холбоон 1509 киһи үлэлээтэ. МЧС, Якутлесресурс, авиалесохрана уонна мобилизованнайдар түмсэн, бары күүһү ууран уот утары охсустулар. Бастаан били баһаардарбыт Үөһээ Бүлүүгэ хааланарыгар бу манна лесничэй уон ити Якутлесресурс, Якутавиа буолан мунньахтыырбытыгар бу үс баһаар хаалла диэн этэ. Бастаан аттаҕы уһуох этиҥнэрдин. Ол турбутун кэннэ эмискэ биир күн 15 баһаар термоточка диэн көстөр. Бу идэ-дыстарбыт еще баты көрөн олороллор. Ол онон көрөннөр бу 15 баһаар эмискэ бу регистрацияланан иннинэ үлэ бөҕөтө барда. Мотопомпа, дружбалар да кэллилэр, дештил дружбаларбыт. Баһары утары охсуһаан били ууну ыстарар туох кэллэ, респиратордар да кэлбиттэрэ, аһылык төтүнэн көмө бөҕөтө кэллэ. Ол курдук дизтопливо, бензин эмиэ республика эмиэ Үөһээ Бүлүүбүтүгэр улахан көмөнү оҥордо. Үгүс ойуур баһаара киһи тиэхиньикэннэн тиийэрэ кыаллыбат сирдэригэр үөскээннэр улахан моһолу көрүһүннэрдилэр. Тыраахтыр да киирбэт сиригэр парашютунан түһэн илии үлэтинэн умуруорар түгэннэр хас баһаар аайы буола сырыттылар. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биллэриллибит ЧС режима балаҕан ыйыгар тохтообута. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Елена Фаст, Үөһээ Бүлүү, Өлүөхүмэ. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Саха телевидениетыгар Саха сирэ күнтэн күн биэрини көрөҕүт. Саҥа сылга үктэнэ дойдубутугар саҥа национальнай барыллар олоххо киириэхтэрэ. Билиҥҥи туругунан тохсунньуттан хаҕаланар 19 барыл пааспардара бэлэм. Онон үлэ тута хаҕаланар уонна өссө биир биоэкономика сайдыыта диэн сүүрбэһис барыл кулун тутар бүтүүтэ үлэтин саҕалыаҕа. 2030 сылга диэри бу национальнай проектары олоххо киллэрэргэ анаан судаарыстыба хааһынатыгар 4 триллион солкуобай тыырылынна. Манна эбии 13 триллион итэҕэһэ суох үп бюджет таһыттан көрүллүөҕэ. Национальнай бырайыак ахсаана көстөрүн да курдук, эбилиннэ, онон бырайыактар олоххо ситиһиилээхтик киириилэрин хас даҕаны көрдөрүүнэн сыаналыахтара. Дойду премьерэ Михаил Мишустин бу регионнарга эбии ноҕурууска буоларын тоһоҕолуур. Ил Дархан иһитиннэрбитинэн Саха сирэ национальнай барылтан үп ылыыга биэс лидер эрэгийиэҥҥэ киирсэр. Ол бары хайысхаҕа сайдыы барарыгар тирэх буолбут. Быйылгы сыл бүтэһигэр диэри өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсайа 18 социальнай эбийиэги тутан олоххо киллэрэр сыал-сорук турар эбит. Ол туолан эрэр дуо? Уус Алдантан уонна Хунтаартан устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сүрүттэрин көрүөххэ. Ол курдук Илин эҥэр улуустарыгар Чурапчыга киин балыыһа комплекса ону кэккэ Тааттаҕа күн устата тэҥинэн 200 киһини көрөр кыахтаах поликлиника олоххо киирдилэр. Аммаҕа уонна Мэҥэ Хаҥаласка айан суолун асфальтыыр үлэлэр ыытыллаллар итиэннэ Таатта улууһугар 405 үөрэнээччигэ суоттаммыт лицей тутуллан саҥа сылы көрсө арыллыа. Оттон Уус Алдан улууһугар национальнай барыл араас көрүҥҥэ ситиһиилээхтик үлэлиир. Холобур, быйыл Дүпсүн нэһилиэгин Бээди бөһүөлэгэр биэссэр акушер пууна тутуллан олоххо киирдэ, итиэннэ Дүпсүҥҥэ уонна Кэптэнигэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү бырагырааманан элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр тутуллан түмүктүүр кэрдииһигэр тиийдилэр. Безопасные и качественные автомобильные дороги барыл көмөтүнэн Бороҕон Танда хайысхаҕа республика суолталаах айан суолун өрөмүөнэ саҕаланан 4 килэмиэтирэ түмүктэннэ. Онон үлэ салгыы барарыгар үбүлээһини туруорсууга туох үлэлэр баралларын туһунан улуус сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Иннокентий Аммосовтан туоһуластыбыт. Билим конкурснай процедуралар ыытылла тураллар, онон биһиги пока бачча километр оҥоһуллар диэн этэр кыахпыт суох. Билим конкурс түмүгүттэн уонна төһө үбүлээһиҥҥэ олороруттан, көрүллэриттэн онтон тутулуктаах. Оттон эрэнэбит нэһилиэнньэ, дьон-сэргэ балачча үп-харчы көрүллэн суолбут оттон бу графиктан хаалыыта суох үлэ ыытыллан олоххо киириэ диэн. Бу суолбут направлениетыттан Бороҕонтон Танданан таххан Таатта Баайаҕатыгар таххыахтаах диэн уонна тах Тааттанан барар федеральнай холга холбоһон сквозной республиканскай холталаах суол буолуохтаах. Онон оттон биһиги Байаҕантай нэһилиэгин дьонугар-сэргэтигэр бөһүрдээх үөрүүлээх. Оттон Бүлүү бөлөх улуустарга үлэ хайдах барбытын биир идэлээҕим Ньургиана Харчасова салгыыр. Дойду үрдүнэн төһө да уустук кэм бүрүүкээтэр Бүлүү бөлөх улуустарыгар тутуу эйгэтигэр күргүөмнээх үлэ барда. Оттон бу Бүлүү федеральнай суолугар Дьокуускайтан Мирнэйгэ диэри барыта биэс километр усталаах сиргэ асфальт бүрүөһүн уурулунна. Кэлиҥҥи уонча сыл иһигэр хаачыстыбалаах куттала суох айаны хааччыйыыга ыытыллар үлэ национальнай барыл тиһигэр киирэн, бу эҥээр суол туруга биллэ тубуста. Суол хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ сыл ахсын муосталары саҥардаллар, капитальнай өрөмүөнү, реконструкция үлэтин ыыталлар. Сунтаар улууһун ылар буоллахпытына, эһиил биһиги 105 километри үлэ киллэриэхпит асфальтобетоннай, ол курдук ити Сунтаартан тахсыыга 13 километр уонна ким Шия аттыгар 10 километри үлэ киллэрии былааннаахпыт. Тутуу эйгэтигэр социальнай инфраструктураны сайыннарыыга култуура, доруобуйа, үөрэҕирии, онтон да атын хайысхаларынан олох хаачыстыбатын тупсарыыга быйыл былааннаах үлэ барда. Бүлүү бөлөх улуустарыгар национальнай бырайыагынан быйыл барыта 25 эбийиэк тутуллубутуттан тоҕуһа Сунтаарга, Бу барыл биир сүрүн сыала орто кыахтаах дьиэ кэргэттэри дьиэннэн хааччыйыыга туһуланар, онон хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программа олус тоҕоостоох. 2019 сылтан республика үрдүнэн бу күҥҥэ 287 дьиэ үлэҕэ киирдэ. 749 тыһыынча квадратный метра иэннээх хаарбах дьиэни биһи уже бүгүн күҥҥэ көһөрөн турабыт. Хыл бүтүһэр диэри өссө эбии 130 тыһыынчаны көһөрүөхтээхпит. Федеральнай бырайыак быйылгы сыалын-соругун ситэн республика дьонугар-сэргэтигэр туһата улахан, инникитин да баараҕай бырайыактар олоххо киирэ турдуннар. Ньургуйаана Харчасова, Айаал Молокотин, Петр Аргунов, Ярослав Филиппов, Сунтаар, Уус Алдан. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак эһигиттэн доруобуйаны харыстааһыҥҥа саҥа технологиялар диэн буолуоҕа. Манна биэс федеральнай бырайыак киириэҕэ. Ол курдук медицина наукатын сайыннарыы, эми-тому медицинскэй оҥоһугу уонна аныгы көлүөнэ платформатын оҥоруу технологията, биомедицинскэй уонна когнитивнай технологиялар инникитэ, регенеративнай биомедицина, тоһуур медицина технологиялара уонна уһун үйэлээх буолууну хааччыйыы доруобуйа харыстабылыгар промышленность диэн хайысхаларынан үлэлиэҕэ. Биллэн турар, олохтоох оҥорон таһаарынан тас сиртэн киириини солбуйуу инники күөҥҥэ турар. Кэлэр 5 сыл иһигэр ыытыллыахтаах үлэ кээмэйэ киэҥ. Кини киһи ыарыйдаҕына, быһаарыы түргэнник ылыллан, медицинскэй көмөнү суһаллык ыларыгар болҕомто ууруллуоҕа. Бу национальнай бырайыак үлэлиир кэмигэр олохтоох эми-тому оҥорон таһаарыы тоҕуһан бырыһыаҥҥа тиийиэхтээх. Оттон медицинскэй оҥоһуктары солбуйуу 40 бырыһыаҥҥа тиийиэхтээх. Бырайыак олоххо толору киирэригэр 2030 сылга диэри уопсайа 210 миллиард солкуобай көрүөхтэрэ. Манна 60 миллиард солкуобай федеральнай бюджеттэн уоннааҕы 105 миллиард солкуобай бюджет таһыттан үбүлэниэ. Биллэн турар, медицина аныгылыы хайдарыгар IT-технология хайдыыта эмиэ биир тэҥҥэ баран иһиэхтээх. Маныаха цифровая экономика диэн барыл, дааннайдар экономиката диэн аатын уларытан салгыы үлэлиэхтээх. Бу национальнай бырайыагы олоххо киллэриигэ 2030 сылга диэри федеральнай хаһаныттан 700 миллиард солкуобай итэҕэһэ суох үп көрүллэр. Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ инновация экосистиэмэтин сайыннарыыга кэлиҥҥи сылларга инники сайдыыта тэтимирдэ. IT-индустрияны өйөөһүҥҥэ систиэмэлээх үлэ көмөтүнэн республика сыл аайы бэйэтин көрдөрүүтүн тупсарарга уонна үрдүк технологиялаах салааны сайыннарарга үлэни ыытар. Ил Дархан Айсен Николаев туруорбут соругунан Саха сирэ IT-эйгэни сайыннарыыга дойду 10 эрэгийиэнин иһигэр кииристэ. Горнай улууһун холобуругар пилота суох бэйэтэ көтөр аппарат Бэрдьигэстээх Малтааны хайысхатынан улахан кыамталаах аппараты тургуттулар. Тургутук көтүүлэри инновация сайдыытын пуондата технопарканы кытта ыытта. Бу уопут уһук сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга суһал таһаҕас тиэрдэргэ доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр экономическай өттүнэн табыгастааҕын көрдөрдө. На самом деле в республике мы не первый год вообще используем беспилотники. В этом году мы по нацпроекту беспилотной авиационной системы выиграли для Минохраны и Минэкологии около 50 БПЛА, различного типа дроны и крылатые беспилотники. И они для мониторинга пожаров. Именно доставка грузов впервые. То есть мы специально подобрали такой аппарат, который именно доставляет груз. В следующем году мы хотим создать по программе, по нацпроекту, создать НПЦ, это в технопарке, то есть мы будем такого типа дроны сами собирать. Креативнай экономиканы улууска сайыннарар соруктаах КУПА тэрилтэни кытта бииргэ үлэлээһин иитинэн Про стартап анал куурустар тэриллэллэр. Хаҥаластааҕы колледж филиала арыллан иккис сылын ыччаты креативнай индустрияҕа уһуйар. Нэһилиэнньэ өйө-санаата уһуктан сайдарын туһугар араас хайысхалаах муниципальнай программа ылыллан олоххо киирэр. Ол курдук бэйэ дьыалатын тэринээччигэ субсидиянан уларсык харчы биэрэн үлэлиир условия олохтонор, резиденнэр билиилэрин хаҥатарга көмө көрүллэр. Фиджитал диэн темаҕа Горнай улуус бастакыннан республикаҕа турнирдары ыытар буолбута, ол аата компьютернай оонньуулар уонна дьиҥнээх спорт иккиэн тэҥҥэ холбоон улууспут командалара республика турнирдарыгар үчүгэйдик кытталлар. Быйыл буоллаҕына өссө Игры будущего диэн Казань Казаньҥа буола турар мероприятиеҕа баран опыт атастаспыппыт бэйэбитигэр эмиэ сайыннараары. Былырыын бэйэбит командабыт туохха киирбитэ финалга республика конкурсугар. Инникитин республикаҕа креативнай индустрияны сайыннарарга искусственнай интеллект, пилота суох көтөр аппарат бырайыактары сайыннарыахтара, ону таһынан муниципальнай IT-кииннэрин, технопарканы, биокиин уонна видео-оонньуу индустриятын сайыннарарга сорук турар. Бүлүү улууһун киин балыыһатыгар 2021 сыллаахха арыллыбыт хаан тымыр отделениетыгар сылга сүүстэн тахса киһи эмтэнэр. Инсуллаабыт дьон отделениеҕа киирэн көмөнү ылаллар, 21 күн устата бастакы чөлүгэр түһэриини ааһаллар. Онтон пациент иккис чөлүгэр түһэриини урукку өттүгэр Дьокуускай куоракка ааһар буоллаҕына, мантан инньэ ыарыһахтар улуус иһигэр доруобуйаларын туругун тупсарар кыахтаннылар. Борьба с сердечно-сосудистыми заболеваниями диэн национальнай проегынан биһиэхэ Бүлүү оройуонугар 2021 сыллааҕыта первично-сосудистое отделение диэн арыллыбыта. Онно буолана арыллыбыта, онно биһиги буолана мы оказываем специализированную помощь больным с острым нарушением мозгового кровообращения диэн. Сыл аайы биһиэхэ 35-38 киһи инсультуур. Онтон бу саҥа чөлүгэр түһэрэр отделение Доруобуйа национальнай бырайыак иитинэн итиэннэ улуус дьаһалтатын өйөбүлүнэн арылынна. Манна массаж, физиоэмтэнии, онтон да элбэх ыарыһах туругун тупсарар, барыта уонтан тахса аныгы оборудование кэлэн турда. Сүүрбэккэ ыллаахха инсуллаабыт. Уонна бу манна кэлэн маан арыйа матыйдым. Хаамарын ама. Уонна сиэстэрэлэрин аттын Кыра оҕо курдук биэбэйдиир. Оттон массажтанабын, ити били трекка хаамабын уонна ити билсибэккэ тэбэбин. Балыыһабар сиэстэрэнэн үлэлээбитим уонна то бу хара пенсия баран уруйахпарлы 35 сыл үлэлээбитим. Онтон бүгүн бу балыыһабытыгар туох да элбэх аппаратура кэлбит чахчы, туох да аһара үчүгэй оборудование, аныгы техникалар. Онон это үлэлииллэригэр усулуобуйа баар, бу дьиэлэрэ таас дьиэ баар, ол ити барылара бары баар уонна быраастаахпыт, онон билигин үлэлиэххэ диэтэххэ үлэлиир усулуобуйа оҥоһуллубут. Дойду президенэ Владимир Путин 2018 сыллаахха саҕалаабыт национальнай бырайыактара ситиһиилээхтик салҕаналлар. Күн бүгүн Саха сиригэр барыта 15 бырайыак үлэлиир. Онуоха бу сыллар устата доруобуйа харыстабыла национальнай барылынан аныгы технологияларынан хааччыллыбыт саҥа медицина кииннэрэ, тыа сирдэригэр биэлсэр-акушер пууннара, амбулаториялар үлэҕэ киирдилэр. Доруобуйа харыстабылын объектарын буоллахха первичное звенонан булаан Сахабы сирэ араҕас объект тутулла турар. Онтон туохтара тутуу тэтимэ араас-араас ким эрэ хойутаан иһэр, ким эрэ эмиэ маннык күүскэ үлэлии сылдьар. Онтон эһиил этэҥҥэ буоллаҕына элбэх объект киириэхтээх республикабытыгар. Ити районнары эттэххэ Намҥа, Ньурбаҕа, Аммаҕа, Сангаарга, Быйыл буллаана ити программанан Хунтар районун Элгээйигэ ыллаана киириэхтээх врачебный амбулатория. Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгэр өр сыллаах туруорсуу үтүө түмүгэ быйыл саҥа балыыһа үлэҕэ киирдэ. Ону сэргэ Бүлүү куоратыгар балыыһа комплексын иккис уочаратын тутуута 60 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Ити курдук национальнай бырайыак үлэтэ бу сыллар устата көдьүүстээҕэ көһүннэ, олохтоох нэһилиэнньэ доруобуйатын тупсарыыга, ыарыыны эрдэттэн сэрэтиигэ үлэ былааннаахтык барда. Онтон кэлэр сылтан өссө икки саҥа, уһун уонна көхтөөх олох итиэннэ дьиэ кэргэн национальнай бырайыактары олоххо киллэрии саҕаланыаҕа. Александра Хабытчарова, Аида Ноговицына, Бүлүү, Горнай. Социальнай гаастааһын программата салгыы да ситиһиилээхтик үлэлиир. Бүгүн күҥҥэ бу программанан барыта 7 тыһыынчаттан тахса олорор дьиэ хабыллар. Аҥардас быйыл республика 11 улууһугар икки аҥар тыһыынчаттан тахса дьиэҕэ күөх төлөн холбонно. Социальнай газификация программатын улуустарынан арааран көрдөххө, ордук үрдүк көрдөрүү Чурапчы улууһугар бэлиэтэнэр. Сиһилии Анна Семенова сырдатар. Газтааһын национальнай проект чэрчитинэн республикаҕа 2024 сылга эмиэ бэрт киэҥ далааһыннаах үлэ ыытылынна. Манна биир бэлиэ түгэнинэн Кыһыл Сыыр мастаах хайысханан 84 километр усталаах газ магистральнай турбата тардыллан, үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу үһүс түмүктүүр салаа үлэҕэ киириитэ газтааһын киэҥ хабааннаахтык уонна өссө тэтимнээхтик барыытыгар улахан төһүү күүс буолуоҕа. Ол курдук Дьокуускай куорат, Бүлүү, Покровскай, онтон да атын республика 102 нэһилиэнньэлээх пууннарын олохтоохторо социальнай объектара күөх төлөнүнэн хааччыллыылара түргэтиэҕэ. Манна барыта 456 тыһыынча киһи, 626 социальнай объект баар диэн бэлиэтэнэр. Үһүс утах тутуллуута Саха сирин олохтоохторун бу Дьокуускай куорат, уот оҥорооһуна, бу Бүлүү, Кэбээйи, Чурапчы, Үөһээ Бүлүү бары улуустар, гаастанылар улуустар гаастара этэҥҥэ буолара, этэҥҥэ кэлэрин биһи истибит. Дойду президенэ Владимир Путин тус дьаһалынан 2021 сылтан социальнай газтааһын киирэн, бу программатынан барыта сэттэ тыһыынчаттан тахса олорор дьиэ хабыллыбыт. Ол курдук Сахатранс нефтегаз компания быйыл республика 11 улууһугар 2528 дьиэни күөх төлөҥҥө холбоото. Маныаха республика киин куоратыгар 960 ыал гааһынан хааччыллыбыт эбит буоллаҕына, улуустартан саамай үрдүк көрдөрүү Чурапчы улууһугар буолла. Манна 629 ыал дьиэтигэр күөх төлөн киирдэ. Маны таһынан агентство развития промышленного потенциала диэн эмиэ бу централизованнай отоплениеттан арахсаннар газка холбонооччуларга уопсайа биоһүнү саҥар миллион солкуобай үп кэлэн үрдэ үчүгэй көмө буолла диэн. Оттон 205 холбонуулаах Мэҥэ Хаҥалас уонна 260 холбонуулаах Горнай улуустара бу хайысхаҕа эмиэ бастыҥнар истэригэр киирдилэр. Региональнай субсидиянан барыта 70 байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрэ, 170-тан тахса элбэх оҕолоох, доруобуйаларынан хааччахтаах дьон туһунан олорор дьиэлэригэр күөх төлөн умайда. Бары уолум да үөрдэ, холобура мас мастыыр, хайытар, күн аайы кини киллэрэр, оттор киһим олох гааска киирэн эмиэ олох үөрүүтэ үксээтэ. 16 нэһилиэкпит Алтан нэһилиэгэ гаастанна. Биллэн турар дьон-сэргэ үгүс сылларга туруорсуута киирэн үөрүү-көтүү үгүс. Лоомтукаҕа эһиилги дьылга гаас киириэҕэ Баатараҕа биһиги геройбут Федор Кузьмич Попов дойдутугар киириэҕэ. Бу курдук ааһан эрэр 2024 сылга республикаҕа газтааһын үлэтэ тэтимнээхтик баран, бу хайысхаҕа биһиги республикабыт Илин Уһук региоҥҥа бастакы миэстэҕэ сылдьар. Оттон кэлэр сылга республикаҕа гааһынан хааччыллыбыт олорор дьиэ ахсаанын 10 тыһыынчаҕа тиэрдэргэ диэн сорук турар. Анна Семенова, Гульнара Аммосова, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас. Билигин кылгас угуйука тохтуубут, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэри түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Ил Дархан Ил Түмэҥҥэ быйылгы туһаайыта социальнай хайысхалаах дьиэ кэргэҥҥэ, аҕам саастаах дьоҥҥо уонна оҕоҕо улахан болҕомто ууруллар. Холобура, үйэ оҕото туоһу сурук 116 тыһыынча холкубайыктан истэ. Социальнай төлөбүрдэр, республикатааҕы ийэ хапытаала эмиэ үрдээтэ. Быйылгы оҕо ыла үгүс тэрээһиннэри бэлэхтээтэ. Ол курдук Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу уонна биир бэлиэ түгэнинэн оҕолорго аналлаах Тооку диэн оҕо ханаала арылынна. Республикаҕа оҕо хаас уонна дойдуга дьиэ кэргэн сылларын сүрүн түгэннэрин Лилия Уваровская сырдатар. Я объявляю 2024 год в нашей республике годом детства. 2024 сыл Саха сиригэр оҕо саас сылынан биллэриллибитин туһунан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ сыллааҕы туһаайан этиитигэр иһитиннэрбитэ. Кини сыл устата хас биирдии оҕо сайдарыгар, талаанын арыйарыгар, кыаҕын туһанарыгар услуобуйа баар буолуохтааҕын, маны тэҥэ оҕо доруобуйатыгар болҕомто күүһүрүөхтээҕин ыйбыта. В год детства мы укрепим в обществе бережное отношение ко всем детям, обратим внимание на каждого ребенка, объединимся, создавая вокруг них атмосферу доброжелательности и заботы. Оҕо саас сылын чэрчитинэн республикаҕа ийэ буолууну уонна оҕо сааһы көмүскээһиҥҥэ, өйөөһүҥҥэ элбэх үлэ ыытылынна. Маны тэҥэ Ил Дархан көҕүлээһининэн республика бырабыыталыстыбата элбэх оҕолоох ыаллары өйүүр дьаһалы кэҥэппитэ. Ол курдук босхо итии аһылык, уопсастыбаннай транспорга босхо айан, дьиэ-уот коммунальнай өҥөнү туһаныы иһин 30 бырыһыаннаах чэпчэтии, итиэннэ орто анал үөрэххэ төлөөн үөрэнэр оҕолоохторго 50 тыһыынча солкуобай суумалаах биир кэмнээх көмө көрүллэр буолбута. Оҕолоох, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйүүр тэрээһиннэр биһиги республикабытыгар өссө даҕаны салҕанан бара туруохтара. Онон биһиннибитигэр өссө элбэх үлэ күүтэр. Билэргэ курдук быйыл биһи Ил Дархаммыт элбэх оҕолоох ыаллары өйүүр анал ыйааҕын таһааран турар. Маны тэҥэ быйылгыттан Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтэ Мин бастакы хамнаһым диэн пилотнай бырайыагы үлэлэппитэ. Бу бырайыак 14 саастарыттан оҕолор сайыҥҥы бириэмэҕэ олохтоох урбаанньыттарга үлэлээн хамнастаналларыгар төһүү күүс буолбута. Онно уопсай республикаттан түөрт улуус киирбитэ. Холобур, Горнай улууһугар Бүөх оноҕо бастакы хамнаһын ылбыта. Наһаа үчүгэй үлэлээтилэр оҕолор. Ким даҕаны сүрэҕэлдьээбэтэ, ким даҕаны билимин маны хатаабат эбиппин, кыайбат эбиппин диэн олох ким даҕаны оннук аккаастаан да турбата. Үлэлээн киһи хаччы хантан кэлэрин уже билэр. Онно били туттарга римбыдан еще бу кимтэн эрэ бара туттулар диэн курдук. Онтон оҕо доруобуйатын тупсарар сыалтан оҕо хараҕын харыстыахха диэн бөдөҥ аахсыйа сыл устата киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Бу иитинэн республикатааҕы харах балыыһатын быраастара оскуолаларынан сылдьан оҕолор харахтарын көрбүттэрэ. Аахсыйаҕа барыта 8000 кэриҥэ үөрэнээччи кыттыбыта. Маны тэҥэ ахсынньы ыйга киин куоракка бастакы поликлиника иһинэн оҕо хараҕын эмтиир кабинет үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Онно быйылгаттан оҕолор харахтарын уопуттаах быраастар аныгы оборудованиелары туһанан эмтиир кыахтаннылар. Элбэх баҕайы саҥа оборудование ыллыбыт. Ол оборудование барыта автоматизированнайдар, харах быччыҥын сайыннарар, косоглазияны эмтиир, харах араас били фокустаах тугун көннөрөр. Уопсайынан оҕо хараҕын чөлүгэр түһэрэр эмтиир үчүгэй баҕайы быһыы бу кабинет арыйдыбыт. Ааһан эрэр оҕо саас сылыгар суолталаах тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ Тооку диэн республикаҕа бастакы сахалыы оҕо ханаалын сүрэхтэниитэ буолар. Саҥа телеканал төгүрүк суукка тохтобула суох оҕо аймахха араас биэриини таһаарар. Ол иһигэр төрөөбүт төрүт тылынан уонна кырачааннар сэргиир, сэҥээрэр ойуулуктара киэҥник көстөр. Бу сонун сүүрээн олоххо киириитэ Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания олохтоох анимация студияларын кытта бииргэ үлэлэһиитин түмүгэ буолар. Саҥа ханаал сырдыгы, кэрэни тарҕатарын, үөрэххэ угуйарын таһынан, үүнэр көлүөнэ төрөөбүт дойдуну таптыырыгар, кини баай культуратын, үгэһин билэригэр төһүү буолар. Оҕо сылыгар биһи каналбытын республикабыт Ил Дархана кэлэн бэйэтэ арыйбыта биһиэхэ бу икки төгүл эппиэтинэс буолар. Онон бу каналы биһиги туох баар кыахпытын, күүспүтүн, туох баар билиибитин барытын ууран тураммыт, оҕолорго анааммыт оҥоруохпут. Онон бу канал биһиги оҕолорбутугар саха тылыгар, саха культуратыгар, сүппэтигэр, симэлийбэтигэр күүс-көмө буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэллээхпин. Онтон спорт эйгэтигэр Азия оҕолоруттан ураты эмиэ биир бөдөҥ тэрээһин «Спортивные якутяне» оскуола оҕолорун спартакиадата үрдүк таһымҥа ааспыта. Тустаах тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан балтараа тыһыынчаттан тахса эдэр спортсмен мустубута. Бастыҥтан бастыҥнарга 137 кыһыл, иккис буолбуттарга 137 үрүҥ көмүс, үһүс миэстэҕэ тиксибиттэргэ 183 боруонса мэтээлиэ түҥэппиттэрэ. Тыҥааһыннаах кирсиилэр түмүктэринэн Дьокуускай, Чурапчы, Кэбээйи, Өлөөн улуустара бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр кыайыылаах тахсыбыттара. Маны сэргэ бөдөҥ спортивнай тэрээһиҥҥэ бастыҥ салайааччылары, тренердары үрдүктүк наҕараадалаабыттара. Игорь Сиговит Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээһининэн 31 уһулуччу тренердарга бу чемпионнары бэлэмнээн таһарбыт тренердарга сүүстүү тыһыынча премия олохтонно. Бу премияны биһиги бу бүгүҥҥү спартакиада түмүгүнэн номнуо туттарыахпыт. Уонна бу маннык премияны уже сыл аайы үчүгэйдик үлэлээбит чемпионнары бэлэмнээбит тренердар ылар буолуохтара. Бу күннэргэ Саха сиригэр өссө икки оскуоланы үөрүүлээх быһыыга арыйбыттара. Ол курдук Жатай уонна Марха бөһүөлэктэригэр кэскиллээх тутуулар үөрэхтээһин национальнай барылынан барбыттара. Уопсайынан туһааннаах тосхолунан 2018 сылтан ыла республикаҕа 75 оскуола уонна 81 уһуйаан тутуллунна. Онтон кэлэр 2025 сылга республика үрдүнэн эссе 13 үөрэх кыһатын үлэҕэ киллэрэр былаан турар. Биһиги маннык объектары киллэрэммит бу сырдык кабинеттарга улах элбэх миэстэни тэрийэммит биһиги оҕолорбут биир сменаҕа үөрэнэр буолаллар. Онон сайдан, ситиһэн бу үөрэхтэригэр элбэх билиини уонна ситиһиини ылыахтара дии саныыбыт. Саха сиригэр оҕо саас сылыгар уон ый түмүгүнэн 9 тыһыынча кэриҥэ кырачаан күн сирин көрбүт. Мантан 4 394 кыыс уонна 4 545 уол оҕо төрөөбүт. Кинилэргэ үйэ оҕолоро регионнааҕы тус сыаллаах хапытаал төлөммүтэ. Этэҥҥэ үчүгэйдик төрөөтүм, манна быраастар бары наһаа үчүгэйдэр, акушеркалар, медсестралар бары наһаа үчүгэйдэр. Онтон кэлэр сылтан Саха сиригэр дьиэ кэргэттэрэ өйүүр туһуттан социальнай төлөбүрдэр биэс сыалай түөрт дэһээтэй бырыһыан үрдүөхтэрэ. Холобур, үйэ оҕото сертификат сууммата 116 тыһыынчаҕа тэҥнэһиэҕэ. Онтон республикатааҕы ийэ хапытаала 316 тыһыынча икки мөһөх солкуобай буолуоҕа. Дьиэ кэргэн оҕотун тииһин эмтэтэригэр онно эмиэ ыытыан сөп. Итиэннэ атын ну, сир учаастагын атылаһыытыгар диэн эмиэ хайысханан онно эмиэ туһаныан сөп. Итиэннэ манныгы оҕо төрөөтөҕүнэ биир кэмнээх төлөбүр бу манныгы зонаҕа олорооччуларга бу төлөбүр кээмэйэ 60 780 солкуобай. Илин эҥэр улуустарга уонна бу куоракка олорор дьиэ кэргэттэргэ 5910 солкуобай буолар. Бу курдук оҕо саас сыла Саха сиригэр үгүс үтүө түмүктээх чаҕылхай түгэннэринэн, умнуллубат тэрээһиннэринэн баай буолла. Инникитин даҕаны дойду уонна республика салалталара оҕолорго болҕомтону өссө күүһүрдүөхтэрэ. Онон үүнэр ыччат кэскиллээх буолара саарбахтаммат. Лилия Уваровская, Семен Семенов, Күнтэн күн, Дьокуускай. Быйыл тынһарбытым курдук, аҕыс сыл буолан баран Азия оҕолорун норуоттар иккилэринээҕи спортивнай оонньуу Дьокуускайга ыытылынна. Өрүү да буоларын курдук, Саха сирэ ыраахтан-чугастан ыалдьыттары үрдүк таһымнаахтык көрүстэ. Уопсайа 239 мэтээл комплега оонньонно, Азия 24 дойдута, Россия үс федеральнай уокуруга, Москва уонна Саха сирэ хаһаайын быраабынан икки хамаанданы туруорбута. Маны тэҥэ сылын ахсын ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа үгүс дьону түмтэ. Быйыл үрдүк таһымнаахтык Олоҥхо ыһыаҕар Аммалар көрсүбүттэрэ. Эһиил олохтоох Олимпиадабыт сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньууларын тыҥааһыннаах киирсиилэрэ Ытык Таатта иһиригэр буолуоҕа. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Олоҥхо ыһыаҕа быйыл бэс ыйын сүрбэ-сүрбэ биир күннэригэр Алгыстаах Амма ытык сиригэр-уотугар 17 төгүлүн тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ 25 тыһыынчаттан тахса киһи ыалдьыттаата, 88 араас тэрээһин ыытылынна. Икки күн устата барбыт күрэстэр саха төрүт культурата, ийэ тылбыт, үгэстэрбит сүппэттэрин, үйэлэрин уордан үүнэр көлүөнэлэргэ бэриллэ туралларыгар туһуланан ыытылыннылар. Ол курдук чээлэй күөх хонуулаах муона чарыҥар түүннэри-күннэри ырыа-тойук дьиэрэйдэ, оһуохай, олоҥхо дуорайда. Бу күннэр устата ыһыах маанылаах ыалдьыттарыгар анаан араас быыстапкалар тэрилиннилэр. Ол курдук ыһыах чэрчитинэн хомусчуттар, чабырҕаһыттар күрэхтэрэ, Олоҥхону ааҕабыт марафон, саха таҥаһын көрүү күрэҕэ, күүстээхтэр быһыйдар күөн күрэстэрэ, ат сүүрдүүтэ, онтон да атын күрэхтэр тиһигин быспакка ыытылыннылар. Олоҥхо ыһыаҕын арыллыытын сиэрэ-туома эмиэ ураты кэрэхсэбиллээх буолла. Манна Үстүүн Нохсоороп сыанаканан сыһыылаах, холуопканан хонуулаах, сылгы сүөһү оҕото Дыырай Бэргэн олоҥхотунан театрализованнай көстүү дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Маны тэҥэ Олоҥхо ыһыаҕын биир сүрүн уратыта сүүстэн тахса кырыымпаһыт аан бастаан биир түһүлгэҕэ мустаннар, аммалыы матыыптары кыл струналаах кылыһах кырыымпаҕа оонньоон иһитиннэрдилэр. Уопсайынан быйылгы ыһыахха элбэх саҥардыы киирдэ, ол курдук саҥа түһүлгэлэр, саҥа күрэхтэр эбилиннилэр. Бу күннэр устата сахалар төрөөбүт-үөскээбит баай культурабыт, историябыт, тылбыт-өспүт, олохпут-дьаһахпыт сиһилии көрдөрүлүннэ. Ыһыахпыт сүрдээх үчүгэй үрдүк таһымнаахтык ааста диэннэр бу кэлбит делегациялар даҕаны Аммабыт дьоно-сэргэтэ даҕаны бары эмиэ кэлбит ыалдьыттар бары эмиэ сыанабыл биэрдилэр бары махтаналлар үрдүк хаһан да буолбатах ыһыаҕы тэрийдигит диэннэр ол эрэн бу маннык курдук эмиэ хайдан иһиэх биһи баҕарабыт холобур инникитин ыытыллар олоҥхо ыһыахтара эмиэ үрдүк таһымнаахтык баралларыгар ол курдук быйылгы бу олоҥхо ыһыаҕар үрдээх элбэх норуот маастардара үрдээх элбэх тимир уустара, тэти оһуохай этээччилэр, олоҥхоһуттар кэлэннэр кыттыыныллар. Ол курдук инникитин бу маннык курдук өлбөөн иһэллэрэ биһи баҕарар буллахпыт. Онно биһи барыга үлэлиэхтээхпит сахалыы куттаах тыыннаах хака дьоно сэргэтэ. Онно биһиги бу тэрээһиммитин биһиги Ил Дархаммыт үрдүкү сыанабыл биэрбит эмиэттэн бу мээнэнэн буолбатаҕын этэр булла. Тэрээһиннэри барытын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа быһа Пирс куйаар ситимин нөҥүө сырдата турдулар. Бу курдук Аммаҕа буолан ааспыт Олоҥхо ыһыаҕа умнуллубат үтүө өйдөбүлү хаалларда. Онтон кэлэр ыһыах аны Нерюнгри оройуонугар ыытыллыаҕа. Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Былыр өбүгэлэрбит үрүҥ тунах ыһыах кэмигэр кус быһыйдары ат бөҕөстөрү күрэхтэһиннэрэр үтүө үгэстээхтэрэ. Ол төрүт үгэһи тутуһан улуу байбыт Былатыан Ойуунскай Киин ситэриилээх кэмитиэт бэрэссэдээтэлинэн үлэлии олорон, 1925 сылга өрөспүүбүлүкэ иһинэн национальнай спортивнай оонньуулары ыытарга диэн уурааҕа тахсар. Бастакы улахан күрэхтэһии ыытыллыбыта 100 сыл буолан баран, кэлэр 2025 сылга 22 төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньуулара Тааттаҕа ыытыллыаҕа. Бу саха ааттаах эрэ барыта сэргиир спорт улахан тэрээһинигэр бэлэмнэнии эрдэттэн саҕаламмыта. Биир республикабытыгар бу спортивнай оонньуулар буола буоллахтарына, хайаан даҕаны онно түбэһиннэрэн бу нэһилиэктэр, оройуон уопсайынан барыта били инфраструктурата эмиэ уларыйыахтаах, тупсуохтаах диэн. Ол курдук бу Ытык Күөлгэ уулуссалар асфальтаныахтара, набережнай үчүгэйдик оҥоһуллуохтаах, хаҥалыы ирдэбилгэ оҥоһуллан билиҥҥи этэрин кытта общественнай кииннэр буолуохтаахтар, дьон үчүгэйдик сынньанар сирдэр оҥоһуллуохтаахтар. Итиннэ үлэ барыта хаҕаланна. Ол курдук Ытык Күөлгэ Александр Ханин салайааччылаах монтажник тутуу тэрилтэтэ Тааттатааҕы лицейи, стадиону, баараҕай спорт комплексын уталыппакка тутан саҕалаабыттара. Маны таһынан Саһыл уйалаах ипподрома саҥардыллан саҕаламмыта, итиэннэ Чөркөөххө модульнай спорт саалатын материаллара тиэллэн кэлбиттэрэ. Стадион тутуутун сүрүн үлэтэ бүтэн турар, аны саас халлаан сылыйдаҕына ситэрэн-хоторон биэриэхтээхтэр. Бетон үлэтэ полностью бүтта быйылгыга. Онно улаана хаама основной это бу футбольный полебытын успейдаатыбыт хата погода баар дааны. Онно беговой дорожкабытын эһил килейдии боллубут покрытиятын. А так уже килейдигэ полностью бэлэм турар. Ытык Күөлгэ нэһилиэнньэ спордунан дьарыктанарыгар биир үчүгэй спорт саалата суоҕун кэриэтэ. Онон олохтоохтор элбэх өҥөнү оҥорор чэбдигирдэр киин тутуутун долгуйа кэтэһэллэр. Первый этажка олохо элбэх многофункциональнай спортивнай заллардаах. Ол курдук зал аэробики, зал борьбы, тренажерный зал, оҕунан тугунан пистолет пневматиканан пистолетынан ытар тиир баар буолар. Уонна буфеттаах. Оҕолор сүрү уонна самое главное оттон 200 метр беговой сүүрүүлээх дорожка уонна паркет мини-футбол, баскетбол, волейбол оонньуурга паркет покрытиелаах улахан зал баар буолар. Спорт улахан бырааһынньыга үрдүк таһымҥа ыытылларыгар Таатта хас биирдии олохтооҕо бэйэтин кылаатын киллэрсэр. Тааттам дьоно эргэтэ хаха дьонун сиэринэн олус ыалдьытымсах, биһиги бу дьону көрсөргө, бу тэрээһини ыытарга бэлэмнэнии үлэтин күүскэ ыыта сылдьабыт. Ол курдук бу тэрээһиммитигэр кыттыахтаах делегацияларбыт билигин аахтан олорорбутунан сэттэ тыһыынча сэттэ үс киһи кэлиэхтээх. Билигин хас улуус ахсын спортсменнар дьарыктара күүскэ ыытыллар. Сүүмэрдиир күрэхтэһиилэр олунньу ыйтан саҕаланыахтара. Бастыҥтан бастыҥнар Ытык Таатта сиригэр кэлэн аат-суол былдьаһыахтара. Парасковья Татаринова, Степан Адастыров, Таатта. Дьон барыта кэриэтэ былыр-былыргыттан инникитигэр туох күүтэрин тымтыктанан көрүөн баҕарар. Тус бэйэтин, чугас дьонун-сэргэтин, уопсайынан дойдуга туох буолуоҕун интэриэһиргиир. Ааһан эрэр 2024 сыл Кытай гороскобунан уотунан уһаарар дракон сыла түмүктэнэн эрэр. Кэлэр саҥа 2025 сыл мас моҕой сыла, оттон саха халандаарынан Иэйэхсит сыла үүнэр. Таайтарыылаах таҥхаҕа диэри тулуйбакка таайыан баҕалаахтарга Александра Черноградская кэпсиир. Ааһан эрэр сыл Кытай гороскобунан дракон сыла буоллаҕына, кэлэр 2025 сыл мас моҕой сыла буолар. Саҥа сыл бэлиэтэ эргэ сылы олунньу ыйга солбуйан, саҥа сыл хаһаайынан буолуо. Кытай гороскобунан кэлэр сылтан тугу күүтэбит? Бириэмэ сүүрээнэ барыта түргэтиир. Араас элбэх уларыйыы баар буолуон сөп. Тоҕо эрэ уот кылбайбытын курдук киһини соһутар, эмискэччи интэриэһинэй бай түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Ыксыыр, айманар, хэрэхтээх хэрэниэххэ наада. Билигин аан дойдуга дьон өй хаатыгар хатанан баран сылдьар. Ол сылдьан бэйэбит эппитин-сиэммитин истибэккэ, сылайбыппытын умнан, олох сүүрээнин кытары тэҥҥэ устан иһэбит. Ол иһин бэйэбитин иһиллэниэхпитин наада. Кэлэр сылга өссө элбэх сүүрүү-көтүү, кэлии-барыы, айан күүтэр. Сүүрүү-көтүү, айан иин бөҕөтө бар. Баҕар граница ханан эрэ арыллыа дуу, өссө быраабылата чэпчээн биэриэ баҕар. Хайда эрэ маннык наһаа элбэх сүүрээн бар. Эмиэ да трансформационный диэххэ сөп сыл. Саха дьоно өбүгэбит халандаарын билгэтигэр эмиэ итэҕэйэбит. Ааһан эрэр сыл Айыыһыт сыла. Онтон кэлэр сылы Иэйэхсит Ийэ Хотун сыла араҥаччылыаҕа. Иэйэхсит сыла дьахтар таҥарата буолар. Онон кэлэр сыл өлгөм үүнүү, элбэх төрүөх, быйаҥ сыл күүтэр. Үчүгэйдик инникигэ сырдыкка итэҕэйиэххэ наада. эрэниэххэ наада. Бу олох холобура уустук буолбатах. Бу олох сүрдээх кэрэ, сүрдээх үчүгэй олох олоробут, дьоллоох олоххо олоробут диэн санааннан салайтаран олордохпутуна бу биһиэхэ наһаа кэрэ, үчүгэй сырдык сылбыт кэлэн иһэр. Үөскүүрү төрүттээччи, кэскили тэнитээччи, иэйэхсит ийэ хотуммут бэттэх көрөн мичик гын. Уруй айхал, айхал мичил, уруй туску, туску, Туску. Онон кэлэр 2025 сыл Кытай гороскобунан да, саха халандаарынан да киһиттэн холку, наҕыл буолары ирдиир эбит. Ыксаабакка, ыгылыйбакка сыртахха, киһи доруобуйата чөл буолар. Ол эрэн хас биирдии киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр. Александра Черноградская, Георгий Григорьев, Семен Семенов, Дьокуускай. 2024 сыл бэлиэ түгэннэрин ойута тутан сырдаттахха бу курдук. Араас эйгэҕэ ситиһиилэрбит биһигини өссө элбэҕи кыайарга, оҥорорго кынаттаатыннар. Саха сирэ күнтэн күн биэри сыл түмүгүн сырдатар таһаарытын түмүктүүбүн.